Bonjour, je viens de Bruxelles, de la Belgique. L'année passée, je me suis fait des implants parce que j'ai des problèmes dentaires. Je grince énormément mes dents et la nuit c'est pareil. Et après avoir fait les implants, j'étais bien contente. Et j'ai voulu aussi changer mon sourire parce qu'à force de grincer mes dents la nuit, ils sont abîmés, fortement abîmés. Donc j'étais très contente de Ömer Istanbul et je suis revenue. Okan est très charmant, très gentil, très intentionné. Il a bien pris en considération mes demandes. Tout a été organisé tip-top. Le fait que je vienne ici, que tout se passe bien, certes j'ai quelques petites douleurs, mais bon, c'est tout à fait normal. Et là, je suis ravie de pouvoir partir avec un sourire ravissant. You could be larger than life.